Iba jakdang Kibuba jungka yado. Damaska amoba taküm asoshi Tsüngrem dangi meyipa tesem liasü. Aser küm tenem nungi lenteni alu. Saul, tenüngtetba ajak süngmang süda pai asüngdang. O Kibuba, na ya shiba, nai rishi kangshiba Yisu. Shirang ajanga pai ne den jembir asü, ajungben lendong kar ajanga jembir. Na meketa atalokba ajak jagi Yisu ola nai jangja angatetar ma. Saul, tenüngtetba ajak süngmang süda pai asüngdang. O Kibuba, na ya shiba, nai rishi kangshiba Yisu. Tsüngremi na azüktsü meteta lir, koba jenjang nung na litir liaka, angatetang Yisu olai na ajaba, koba lenmang yimya agi ne den jembir. Saul, tenüngtetba ajak süngmang süda pai asüngdang. O Kibuba, na ya shiba, nai rishi kangshiba Yisu. O Kibuba, na ya shiba, nai rishi kangshiba Yisu. Hallelujah. Amangba pur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tang asenok den ni Laishiba ana azünger, mezüngbuba nung, Tejen Lai nungi Lipok 3:19, aser Tasen Lai nungi Tanabuba Thessalonika tapu 3 tukong 10, asenok den yamai azünger. Lipok 3:19. Na tanaben alima kümtashi, ne tejak nungi asentsü sena inyaker chiyongtsü angutsü. Kechiaser na iba nung ya kitet, na alilir, aser na tanaben ali küma aotsü. Tanabuba Thessalonika 3:10. Kechiyong kodang onok nenok den liasü, onoki nenok nem ozüng agütsüba ama, nisung kari mapa meinyakra pa techiyongdaktsü. Nisung kari mapa meinyakra pa techiyongdaktsü. Tang azüngba lai nungji ajemdaker, onük techiyongdaktsü ta asüba nungi Tsüngrem o külemsateptsü. Techiyongdaktsü asünungbo, mechiyong nungbo asütsüba dang aji. Tang tebu shitepba agi British Medical Journal ka nung ashiba agi, chiyongtsü machi tzü machimya meimchir kati anogo 21 tashi litettsü ta aliba anogo lir ta shi liteter ta shir. Aser tzü jemabo ita ana tashi liteter ta shi. Otsü nung asenoki reprangra Mahatma Gandhi anogo 21 tashi, chiyongtsü maji tzü majem taküm litepa asenoki angur. Yisu Khristai anogo lir tashi, chiyongtsü aser tzü majem litepa asenoki angur. Anungji scientist temi bushitepa amaji meimchiri litepa lir. Nisung ajakbo kasa masütsü, saka yamaji liaruba asenoki otsü nungji angur. Lanua südang liaruba ka bilemteter. Tsüraburi aiben chiyong alangbo mapa kabo sa inyaktsüla ta aser tila asüdang nungi kima aokba, ki aokba, mesüra marok aoso shidokba, aser pei akok süngben yaoba, tsüta yaoba, aser tsük apuba, ano süaraba. Item ajak rongnung, tsük apubaji sa tezüdangtsü ka liasü, tsük putaka yur an anüktsübaji mapa tasak liasü. Ano ajak tanungi tezüdanga meinyaknüba tulutibaji süaratsübaji. Anogo tepiyong mener süaradang anena yamaji amenbasa bilemteter. Anungji tila asüdang nungi chiyongba yaribo pei pei akok tashi mapa inyaka ni ta tsürabur ajungshiba agi, yamaji kechi tiaka nung lidir liakasa mapa ashiba inyaktepaji kanga dang pela bilemer. Techiyongdaktsü ta asüba nungji, shirok mechiyongtsüla süra, kechiba mechiyongdaktsütsüla ta asenoki reprangra. Idaki asenoki Laishiba nungji tangazüngbaji, ne tejang nungi asentsü sena inyaker chiyongtsü angutsü. Tetenzük nung Tsüngremi meimchir inyaker chiyongtsü lemzüka yutsü, aser yamaji moatsü. Tasen lai nung Pauli Thessalonica nunger dangi ashiba nungji mapa meinyakra pa techiyongdaktsü. Shibai mapa meinyakner techiyongdaktsü. Anungji shirnok mechiyongtsüla ta asübaji asenoki shisadangtsüla. Mapa, süra kechi mapa, mapa ta süra, mapaji tapu ana asenoki angur. Teka tetsüng araksa, temang araksa inyakba mapa ka lir. Aser talisa tanasüng, kidang dang mener dang, tekolak agidang inyakba mapa tema lir. Item ajak nungji, item ajakji mapa ta asenoki züngshitsü akok. Tanü lima nung, timba ka, tekolak mapa inyakba asenoki angur. Aser kechi mapa südir sang, item ajakji inyaker chiyongtsüla ta asenoki angateter. Aser mapa inyakba nungji tetenzük nung Tsüngremi asentsü sena inyaker chiyongtsü. Anungji tanü putu nung asentsü sena inyakra sang, kidang dang mener inyakra sang, saka asentsü sendoktsübaji kanga dang tongtibang ta ano anema litsü atema ashiba asenoki angur. Item mapatem inyakba ajanga temoatsütem yamaji pei sasa liteta aotsü asenok Tsüngremer sentong lir. Kodang asenoki tanü asen aliba lima ya shisadangdir alima ta asüba ya, Tenüngsang Ken 24:1 nungji yamai shia lir. Alima aser yangji aliba, alima aser yangji alirtem Kibuba meyong lir. Alima aser yangji alir ajakji Kibuba meyong. Ano Mezüng Korin tapu 10 tukong 26 nung yamai ashir. Kechiaser alima nung aliba oset ajakji Kibuba meyong lir. Anungji alima nung aliba aser alima ajakji Kibuba meyong, Tsüngrem meyong. Tsüngremi pa meyong pa agitsü atema yangluji tajung aji. Ajak dang tajungtiba ta asenoki angutsü. Anungji Tsüngremi asen aliba lima pa indang asenok tajungtiba nung yanglugo ta asenoki angur. Scientist temi asenok aliba lima indang ya ashiba agi, alima nung ya mopung tapu aika nüngdaker cases aser item mopung tajungji aika lir aser item rongnungji oxygen, asenoki anogoshia tangusa shiba ya tajung lir. Asen aliba lima ya tsüngkümongbo tajung lir. Asen aliba lima nung ya tzü lir. Aser asen aliba lima ya anüdang nungi tepilaji shitak tatsük agitsüsaji lir ta asür. Ano ibaji dang masü ozone layer ta ajaba asenoki meteta aliba ama. Iba mepet ama ka jagi anü nungi aruba tatsük tesangwa ajakjibo alima tema nüngdak masü. Anungji timtem alibajibo iba jagi noktanger ta shir. Tanü asen Nagalima, asen Naolima, asenoki reprangra, alima tesadem, aser yamaji Tsüngrembo tajung, aser yimya agi raksatsüba nungi kümzüka aliba lima ka nung, asen Nagalima aser asen Naolima ya lir. Alima ajunga tajungba denji ano asen lima ya tajunga ta. Anungji asenok alima tajung ka nung, tzü mopung tajung aliba lima ka nung yutsüba atema Tsüngrem tenüng asangtsüla. Aser item temoatsüji, alima tajung ka nung, temoatsü lima ka nung lidaktsübaji, iba temoatsü agitsübaji asenok atema maongka olura. Tang asen tensa nung, koba tasüba wara agi, COVID-19 agi, kechi tiaka benarutsü asenok ajaki anogoshia angur. Alima rangben, kodama süba tia kati benarua, yamaji rongsen ketsüng kanga dang ajema akümba asenoki meteta angur. Nisung aikasa mapa inyaka aliba mapa makai kümogo. Asen lima nunga lanurtem aser adianutem aika tasen balala nung mapa inyaka aliba arogo. Mali nung mapa makai kümogo. Tasüba jenti atalokdaktsüogo. Anungji liaotsü atema, rongsen lenmang aser taküm liaotsü atema, kanga dang tebilemtsü küma aruba tia ka benarogo. Külen iba yagi takar kanga ka akümtsü, sensaker kanga sensak akümtsü, alinüka sang, kibonga sang, taküm ka, iba tia kati benarutsüogo. Tanü aliba tia ya bilemdangdang, asenok ajaki meteta aliba Charles Darwin, pa ya shiba, The Survival of Fittest, tajungtem dang litettsü ta asüba pai evolution theory nung ashiba asenoki angur. Anungji ibajibo tetsübutsü ka ta to. Tajungtibatem dang litettsüla lima ka küma tok nungbo. Saka ibaji dangji masü saka Darwin-i ano pai yamai ashir, It is not the strongest of the species that survives. Tashi taitiba dang kümzükra ta masü, nor the most intelligent, tekolak tejariatibaji dang masü, but the most responsive to change ta süa lir. Temelenshiba nung shibai ibaji liteta oteter, itemji liteter. Tashi taitiba masü, tekolak tejariatiba masü, saka alima tensa melentepa aoba nungji shirnoki liteta aor itemji litetra ta shi. Kanga dang jangratemtsüka. Kechi tia ka rudi arua kasa shirnoki item denji liteta aor itemji takok angutsü ta. Kasaji asenoki Zakaria tapu 4 tukong 6 nung yamai shiangur, tashi agi masü, mesüra ain agi masü, saka kü tanela agi ta temeranger Kibuba ya shi. Tashi kar atema dang masü, shisa kar atema dang masü, saka Kibuba dak, Kibuba tanela agi litetra ta shi. Temeim adianutem, kechi tia ka nung lidir liang, tanga matensa asang, taküm liaodang, tepela tejashi khuret balala churaodang, Kibuba nungi imla litetra atema temoatsüji lir ta asenoki idakji angateter. Anungji tanü ama tia, khuret tia aruba, shisa pulu aruba, chirnurtem koda asütsü, tazüngertem koda asütsü, liaotsü atema koda asütsü, tilatiba nungi tulutiba yimsüsür ajak shisa puluba mapang ka lir. Koda liteta aotsü atema shisa pulur. Necessity is the mother of invention ta Greek nunger philosopher Plato-i shia yutsüba. Tanü English nunger atema kanga dang iba ya C. tajung ka ama amshir. Necessity is the mother of invention. Tebu shitepa ajakji, anüng akongji, tebu shitepa ajak tetsü ta ajatsü akok. Timtema aliba, anüng akong alibaji, tebu shitepa ajak atema tetsü. Tetezü kodang maka maika timtem ka arudir, ibaji ajanga kodaser kümzüktsü bushitsü ta lenmang bushir. Yashi yakana, anogo shia asenok ya angur, Naga nunger lanurtemi throne yangluteta, yamaji mon nunga, tensang nunga, mozü bener nisung meteni dang machine yangwa mozü agütsütsü. Automatic sanitizer, hand sanitizer, yamaji yanglutepa, anungji item ama timtem ka agi, nüngdakba agi, bushiba agi yanglutepa, anungji item ajak ya asenok atema tenük lapoktsür ka ama aser, timtem koda masü dangji, timtemra ji koda masür ata masü, saka lenmang bushia otettsübaji kanga dang tongtibang. Tsüngremer tenangzükba. Isaiah tapu 40 tekong 29 nung, telular nem pai aina agütsür, aser shiba tashi mali pai tashi tali idaktsür. Tsüngremi telular nem aina agütsür, shirnoki Tsüngrem dak imlar, Tsüngrem dak bushir, shiba tashi mali pai tashi idaktsür, asen Tsüngrem dak timla lir. Anungji, temelenshi lia aodang, tia balala aodang, Tsüngremer o anga, yamaji Tsüngrem dak imla, pei sasa meranga inyakba nungji lenmangtem lir. Anungji Mati tapu 24 tekong 13 nung yamai ashir, saka shibai tatem tashi aremtir pa kümzüktsü. Mati tapu 20:16 nungsa yamaji tesübur tama akümtsü aser tamabur tesü akümtsü. Mapa tajung inyaktsü atema, merang inyaktsü atema, pei litettsü atema merangba nung kodanga temenu mali. Koba mapang ka nung südir saka yamaji temoatsü lir. Mapa meranga inyakba nung temoatsütemji asenoki reprangdangra. Mapa meinyakerbo techiyongdaktsü ta aser, anungji mapa meranga inyakba nung temoatsü. Mahatma Gandhibo mapa dang ya, work is worship ta ja. Mapa inyakbaji tekülema ta. Kodang asenoki Mahatma Gandhi dang ya bushidang tir pa ya Christian influence, Christian tesayuba nung aika kia lir, pa ya Christian indang aika shia lir. Anungji pai küm mapang ka nung, I like your Christ, but not your Christianity. Ni nenok Yisu ya kiner saka nenok tamangertem yabo makiner ta asüba. Pa Africa lima nung alidang, South Africa nung alidang, metemertemi Mahatma Gandhi ya Christian akümtsü ta yimla yoka ta asü. Aser aikati pa dang ya unbaptized Christian ta ajar, tsünung metsüsen. Anungji Mahatma Gandhi atema Yisu tesayubaji kangasa tongtibang liasü. Talisa tenem nung sayutsüngiba, Yisui tenem nung sayutsüngibaji pa atema kanga dang jangratemtsü, pa ibaji kanga dang nükshia amshiba angur. Anungji Mahatma Gandhibo, work is worship. Mapa inyakbaji tekülem. Tsüngrem o jagi ashir, asentsü sena inyaker chiyongtsü angutsü ta Yisui meimchir dang shia yu. Ibaji ratetja Paulibo mapa meinyakerbo techiyongdaktsü. Mapa meinyakerji tashi mangara toji. Tashi angabaji Tsüngrem külemba. Anungji mapa inyakbaji Tsüngrem külemba ta asenoki angur. Anungji tashi angaba nungji tati temoatsü lir. Isaiah tapu 1 tekong 19 nung, nenoki hayaura ka aser tashi angara, nenoki lenük nungi tajung achitsü. Tashi anga hayaura kara, tetezü inyaker chiyunga ma nung, pei sasa meranga inyaka ma nung, itemji shirnoki meranga inyaker temoatsü alitsü. Inyakba nung temoatsü alitsü. Yisu Khrista iba lima nung alidang o intepa ka asenoki Mati tapu 25 nung angur, kibur kati nisung asem nem 85, 82, 81 ta agütsüba, indang asenoki ointepa ka shia angur. Iba nungdo muri pungu aser ana kizükbai kodang talila ajangzüka angu parnok dang yamai ashi. Tokong 21 nung, lanlia tajung aser temulung lemtepa kilir. Oset ishiküma dak ne dak temulung lemteta liasü. Ni na oset aika madak yutsüdi, na ne kibur tepela daki yang. Mapa meranga inyakba nung ano sempet lir. Lanlia tajung kilir ta asübaji, mapa meranga inyaker ajangzükba nungji. Anungji oset ishiküma dak temulung lemteta li nung timba ka agütsü. Ajangzüker ali nung ano moatsü. Pungu nung pungu ajangzüker ter ali nung ano talila agütsü. Saka ka anguba ibo, shibai meinyak, kaja bener oa indok. Tanü ibaji kanga dang mapa meranga inyakba ajanga, Tsüngremer pelar, Tsüngremer sentong ataloker asünung temoatsü lir. Saka shirnoki meinyaker, shirnoki meranga malir, kechi aka ibaji bener oa adoktsü, tesensakba, tesensakba, timta temba, timta temba ta aotsü tia lir. Shisa shir, aser asenok aji meteta lir, mapa meranga inyakba nung temoatsütemji rongsen ketsüng. Asenoki reprangra, asenok tangar dang metaloker malir. Tangar dang metaloker aliba dang nung ya ano asenok ya tangar den lemsateper. Lokti yaritetia, atianu yariteter. Anungji rongsen ketsüng, mapa meranga inyaker ya ajangzükba agi, pei sasa liteta tangar yariteter. Anungji pa jenjang ka akar. Temang anema lir. Temulungjang tashidak ta, taliuluba ta, blood pressure ta, teret ta, tetsü ta, joints, junga amumaura ta, item ajakji, mapa meranga inyakba asen sendoka inyakba agi, item ajakji ajiang toktsür, nisung kaji teti pela mulung süa lir ta asür. Tasembuba nung loktiliba nung, kodang asenok kaita asen sasa asen liteta aodir, lokti asenok agizükteter. Aser yamaji, lokti nung asenok jenjang akar. Lokti atema tiarir ka temer. Aser lokti atema yamaji len sayur ka kümer. Anungji kodang lokti asenok agizüktir, lokti nung asenok tentettsüsa jenjang südir, asenok takümji jangra tatemba lir. Saka makara minyak nera temabo item temoatsütem agiteter. Tamangba tsütsülen, tanela tsütsülen. Asenoki mapang meranga inyakbaji Tsüngrem akümtsübuba, Tsüngrem inyakang ta asüba inyaker asenok Tsüngrem pelar. Tsüngrem pela kaji temoatsü lir. Anungji iba lima nung pela süta jangra tema chia jema lir, kodak kia aotsü Tsüngremer sentong lir. Saka tanü asen aliba lima, mapa meinyaki chiyongba problem ulura, khuret ulura, lokti aser kecha nung. Mapa meinyaki nang chiyongba lokti timtemji aika lir. Lanur doctor kati ashi, okona asenok temang nung timtem aruba ya timba lifestyle, taküm liba liruba nung ya adokba lir ta ashi. Chitiyongtiba aser yamaji temang araksa asentsü sena meinyakba agi. Aser talisa iba jagi ashiba agi type 2 diabetes ba yabo. Iba nung jagi tuluba adokra ta asü. Süraji, laishiba nung pai ashibaji, laishiba nung asentsü sener chiyongang ta asü, asentsü meseni chiyongba timtema ta ashi. Iba nungji lesson tulu ka ni angu. Asenok temang nung timtem timba ka, asenok liba liru mazükba agi, chia jemba timi masüba agi ta shia lir. Lanua nungi angazüka aruba English nunger seno kasa bilemteter. An idle mind is devil worship. Azü mesenba mulungjangji murchinger mapa inyaktaka ta asü. Aji kanga dang shidak. Kodang asenok mapa meinyak kidang, kidang, dang moka dang azü mesena lidir, temulungjangi mapa tajung marutsü. Tekoloki nisung atema tajung marutsü, saka tamajung, tamajung ta. Anungji mapa meyaranga inyakerji Tsüngrem ta shiangar, Tsüngrem meyong. Shirnok azü mesü nema pa meinyaker mojing meyong ta amai akümer aji. Abijemtsü Center 6:27 nung, takidak makaba nisungi tamajung tasa asar, aser pa tebang nung tarongba mi ama do lir. Takidak makaba nisungi tamajung tasa asar. Azü mesüner, meyakner atem atema item jagi tamajung tasa asar. Pa tebang nung tarongba mi lir, iba jagi lendong dang adokdaktsür. Temeim adianutem, Tsüngremi asenok nem iba lima nung meranga inyaker chiyongtsü. Mapa meinyakerbo techiyongdaktsü. Kümbo asüngdangtsü akok, tila tanur, manemer, kodama aserbo koda. Item dangji, item anepalutsü atemaji anema lir jadi. Inyaktettsübur jadi. Anungji ni idaki asenok den yamai shiner. Mapa meranga inyakbaji Tsüngrem tashi angaba. Anungji Tsüngrem o anga, pei akokba yari. Tensa majungi kümogo. Kong koda asütsü tia tensa jai asenoki itemji yutsü meranga inyaktsü merangdi. Asen nem moatsüba alima tajung, tzü mopung tajung, asen lima. Anungji item temoatsü temaji asenoki amshidi. Khuretji temoatsü ama züngshidi, na? Necessity is the mother of invention ta asüba amaji. Iba timtem ka ajanga asenoka mapa tasen aika inyakloka aotsü merangdi. Kodang asenoki mapa meranga inyakdir Tsüngrem penatsü. Aser iba jagi asenok taküm tajung ka angutsü. Jangratema iba lima nung alitsü. Aser kotak nung alitsübaji Tsüngremer sentong asünung. Mapa pei akokba tashi inyaker chiyongang ni ta Tsüngrem o ashiba ama, asenokia asen sasa koba len nungi koda inyaktsü, ibaji inyaktsü merangdi ta Tsüngrem o ajanga asenok ajak ayongzüker, Tsüngremi tangashirtem ajak moajang. Amen.